sulod dinhi sa kalayo or dinhi sa tubig. How lugar sa sulod? Ang fire, kung dra ko sa fire mo sulod, mag-ano ko, masunog ko. Dini ang hell. Hell ni siya dini, oh. Nakabutang na sa taas. Hell. Dini nasad, heaven. Dini nasad sa pikas, oh, heaven. So, dili ko masulod malamang sa heaven. Sulod malamang, dini sa apoy, sa hell, masunog ko. Ba? Kung filter lang yan, o filter, basta tinuod niya, dili ko lugar kung masunod sa blue. Or, kung dinig ko, sulod, tanawa na ko ay so. May filter na pa ba? Filter na. Wala na siya, eh. Ay, kumakatunga na daw ka ko. So, and then, dili ko masulod, ha. Dili ko, ito na, niapoy na ko, niapoy na. So, dili ko, matubigan ko, di ba? Matubigan ko. So, dili ko sa heaven, bahala naman din ako sa heaven, lagi ko. Dili ko sa heaven, bye, guys.